Imaynalla kashankichis llaqtamasis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutimay. Ima niykichisman kunan? Chimparimuychis ama qhepakuychischu, hamuychis qhawarikusun, uyarikusun kay takiy runa José José nisqata. Pay takiwasun noqaqa munasqaykiman hina kani nispa chayta uyarisun, qhawarisun imarayku. Kay qhelqasqa Cometa BL 5466 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq, qhawarinapaq. Chantapis kay takiy runa kashan kay México suyumanta, qankuna riqsinkichis astawan noqamanta ichapis. Imarayku unayña pay takin, chantapis wañupunña, hanaq pachapiña pay. Chayman hina kay runa masinchis kay suyu Mexicoman qhelqarimunkuman chayqa, yachankuman pichus José José nisqa, chayman hina mask'arinkuman canalnintapis. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al artista José José, el príncipe de México. Así es conocido, ¿no? Él nos va a interpretar la canción Soy como quieras tú. En quechua, Noqaqa munasqaykiman hina kani. Eso es lo que vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Cometa BL 5466. También, como ya sabemos que es de México el artista, pedir a los hermanos mexicanos que comenten todo lo que sepan de este artista. De esa forma, la gente que coincida con este vídeo tendrá buena información y así también querrán conocer más de José José. Ahora sí vamos a empezar a escuchar y ver, y como siempre lo que yo entienda sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, imachus rikch'achunqachis chayman hina qhelqarimunchis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta. Veremos de qué se trata la canción. ¡Hala! Es un escenario. Material de archivo. Y te amo como nunca nadie amé. Yo soy quien de veras tu vida comprende, y si logra entender lo que guardas en mí. Pero si me besas tú, puede que te entienda yo mejor. Yo soy la persona que tú necesitas, la que corre a tus brazos y pides amor. Tú no sabes los días amargos. Uy, voy a cortar, ya saben por qué. ¡Guau! La canción es, no sé, me pongo a pensar solamente en el título. ¿Por qué digo eso? Soy como quieres tú. Puede tener doble significado. Puede ser que la chica lo que ha pensado tener un novio, un ideal, sea exactamente como ella quería esa persona, que le quiere, que le estimula, que constantemente está con ella, dando lo que necesita, todo. Porque quizás la otra persona también se siente así. Ahora puede ser otra cosa que una persona puede exigir a otra persona que sea como ella quiere, a pesar de que la otra persona no es así. Decirle, esto quiero que te pongas, esto quiero que hagas así, porque esto y esto, esto, sin pensar en los sentimientos de la otra persona. Solamente es lo que ella quiere. o lo que ella exija. Por eso es importante que una persona llegue a conocer a otra persona en todos los sentidos, en sus proyectos que necesita hacer en el presente y en el futuro, qué es lo que, qué es lo que quiere o lo que sueña con una persona una vez teniendo, no sé, una relación bien formada, si tienen los mismos valores, los mismos principios, si tienen los mismos proyectos. Según a eso, pues uno puede planificar y sentirse a gusto, como se puede decir, con esa relación ambas personas. Pero si nosotros obligamos, como digo, a exigir y decir solamente esto quiero, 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 nunca nos ponemos a pensar en lo que quiere la otra persona, pues somos egoístas. Tenemos que pensar en ambas personas, ponernos en el lado de la otra persona y también compartir sus pensamientos y expresarlos para que no haya una confusión y sacar conclusiones y por peleas de pequeñas cosas se hagan grandes. En esa época de José José, quizás el hombre era el que siempre sostenía a la familia, el que daba todo, porque la mamá también daba todo en el hogar. Era un complemento, ustedes saben. Pero aparte de eso había muchas luchas para las mujeres, ustedes también saben. Pero yo me baso en la canción. Ustedes también, ¿qué piensan? Comenten. Y si les está gustando ver este tipo de canciones y también otros géneros que hay aquí en el canal, les invito a que vayan viendo las reacciones para que ustedes disfruten y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Qankuna llaqtamasis uyarishankichis kay takiyta. Noqa chanta chay sutinpi t'ukuni nin. Noqaqa munasqaykiman hina kani nin. Ichapis warmi t'ukurispa nin, noqa munani huk sumaq qharita, llank'adorta, mana suwata, mana qhellata, tukuy ima. Ichapis chay hina runata munasqaykichis tarinkichis. Chayman hina sawarakunkichis, chayman hina llawarayuykichis ruwankichis, chayman hina wawasniyuq sumaq kawsaypi kankichis. Imarayku ichapis chay qhari munakusunkichisman chayri tukuy ima ruwan. Ichapis warmi hina kikillantataq qankuna ruwankichis. Chay huk kanman. Waqtaq kanman imaynatachus huk warmi munan huk qhari kananta, chayman hina nin, qanqa qhella kanki, suwa kanki, mana hinachu kanayki tiyan. Sumaq runaman tukunayki tiyan. O sumaq runamantaqa kay ruwasqaykiqa mana munanichu hina ruwanaykita, wak hina ruwanaykita munani, nispa hina ninkichis. Qankuna mañallankichis, ichapis mana t'ukurinkichis imatachus munan qhariykichis, ¿sí? Tapurinkichisman chayri ichapis qhariykichis nisunkichis, noqapis mana munanichu kayta ruwanaykita nisunkichis chayri. Chaymanqa rimakuspa sumaq kawsayman chayankichis. Wakin runasqa mana hinapichu tantakunku. Imachus qolqeuchu wasiuchu chay kamalla qhawarinku chay niapis tantakunku. Mana qhawarinkuchu munakunkuchus manachus. Chayrayku qankuna yachanaykichis tiyan imatachus munankichis. Ichapis munankichis huk sumaq runata llank'adorta, chantapis sumaq llawarayllus ruway munan, sumaq wasi ruway munan, qampaq wawaykichis chaywanqa sumaq yachayniyuq chayta sumaq chikllarispa chikllakuychis. Mana hina munankichis chayri ama nimatapis niychichu nipitapis. Chayllani riman. Chantapis munankichis astawan kay hina takiykunas uyariyta chayri. Kay kanalpi tiyan askha tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarinaykichispaq, qhawarinaykichispaq. Chayman hina mañamunkichisman ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapunia imaraykuchus kay José José sumaqta takiriman. Esperando en silencio a que tú te acordaras de mí. Pero un día tú comprenderás que yo soy como lo deseas tú, ¿Qué dije? Como quieras tú. Hay hombres y mujeres que idealizan personas y a veces llegan a encontrar, pero a veces no. ¿Y qué es lo que podían hacer para cambiar antes de tener una relación? O sea, que piensen ustedes que pueden hacer. Qankuna llaqtamasis, ichapis t'ukusqaykichis uj qhari uj warmi tarinkichis. Ma tarispaqa t'ukuriychis chayman hina chijllariychis. Ay, kunan uyarina. Grande José José, buenas melodías. Pero si me besas tú, puede que te entienda yo mejor. Yo soy la persona que tú necesitas, la que corre a tus brazos y pides amor. Tú no sabes los días amargos ni las horas que triste he pasado, esperando en silencio a que tú te acordaras de mí. Es lo que yo decía. ¿Entienden? La mujer tiene a esa persona como ella quiere, pero él espera también de la misma forma que piense en él. Por eso dice, te acordarás de mí. Porque muchas veces nosotros, las mujeres, dice, si me quiere, pues me tiene que aceptar como soy. Y si yo quiero una cosa, pues me tiene que dar porque me quiere. Si no me quiere, que se vaya. No es así. Si tú amas a esa persona, ¿por qué tratas de esa manera? ¿Por qué tratas de someterle a una cosa que quizás a ti no te gustaría que te haga? Por ejemplo, a un hombre, muchas mujeres quieren cambiar su forma de vestir, su forma de hablar y tantas cosas. ¿Qué pasaría si el hombre les dice lo mismo? ¿Dónde está que si me quiere me tiene que querer igual? Que si me quiere me tiene que aguantar. Y entonces, ¿por qué ustedes no aguantan? ¿Por qué no utilizan ese mismo pensamiento a la hora de amar a esa otra persona? Yo creo que ahí esas ideas hay que ir archivando, eliminando. Yo creo que hay que más dar a razonar y a poder platicar, comunicarse, como se puede decir, ¿no? Bueno, también les pido que me vayan apoyando. Hay varias formas en las cuales ustedes me pueden apoyar. Es viendo los vídeos de principio a fin, más sus propaganditas, publicidades que pone YouTube, y también comentando, dando me gusta y compartiendo con todas sus redes sociales y también suscribiéndose. Esas formas hay. Y también si ustedes quieren apoyar, les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones. Qankuna llaqtamasi suyarsinkichis Noqaqa tukuy imata qoyki, tukuy imata imaynatachus munanki kanayta kani. Qantaq ni noqamanta yuyarikunkichu, suyani much'anawaykita munanawaykita, qantaq mana yuyarikunkichu noqamanta. Chayraykus noqa nini. Wakin warmis ninku, ay, munakuwanki chay noqa imaynachus kani hinata munakunawayki tiyan. Qan warmi hina hina mañanki. Paypis qhari hina hina mañasunki chayri, imanankimantaq? Manachari qan ninkimanchu, ay, ya, kaypi qan kasaq, tukuy ima munasqayki ruwasaq. Mana hinachu, qankuna rimarikunaykichis tiyan, qankuna ninkichis, ya, qan munanki hina kanayta, noqapis hina kanaykita munani. Imarayku chay ruwasqaykiqa mana noqaman gustawanchu, mana noqa munanichu ruwanaykita. Qharipis kikillantaq, qan imaynatachu qan p'achakunki mana sumaqchu, imarayku sawarasqaña kanchis, ichapi nisunkiman. Entonces qan ninkiman, entonces imaynata qan noqa p'achakuy p'achakunayta munankiri ninkiman. Chayman hina yachaspaqa imachus sapa ujpaq huchan astawan sumaq kawsayman chanki, ¿sí? Chantapis mañaykichisman qankunata yanapanawaykichista, qhawarinaykichista videos qallarikusqanmanta hasta tukukunankama. Chantapis munani nispa qomuy, qhelqakamuy, chaskita hina apachiy tukuy layas redes sociales niykichisman, chayman hina yanapawankichis. Chantapis kay k'aytuta hina saqasana paypalmanta qankunamanta maskhatachus churay munankichis chayman. Aykunan uyarinallapuni. El internet, por eso. Comprenderás que yo soy como lo deseas tú, como quieras tú, ay, como quieras tú, como quieras tú, Vaya, ¿eh? Cómo hacía chillar José José a las muchachas. Su época dorada de José José. Bueno, espero que ustedes también comenten lo que piensan de la canción, qué sienten ustedes al escuchar, qué han pensado, expresen mediante los mensajes. Así también yo voy a ir leyendo y respondiendo a cada mensaje. No voy a responder así de inmediato, yo voy respondiendo según la notificación que me va llegando, fecha por fecha. No voy ni aquí ni allá, sino uno por uno voy respondiendo. Y también voy a dejar el link de José José, o sea, del canal de José José, para que ustedes vayan, escuchen, comenten, digan que van de parte de este canal Magui Sin Fronteras. No es que él lo vaya a leer, el que administra su canal lo va a leer, y eso es importante, ¿no? Para que vean que seguimos escuchando aquí las canciones de José José. Qankunapis llaqtamasis uyarishawankichis kay hina uyarinchis kay sumaq takiy runata, chayman hina noqa niyman. Qankuna qhawarinaykichispaq kay canalninta noqa k'aytuta hina saqesqa qankuna rinaykichispaq. Chayman hina chaskikamuychis, qhelqakamuychis, munani nispa qomuychis, chaskita hina apachinchis tukuy laya redes sociales niykichisman. Amata qonqaychischu qhelqaykuyta. Chayman hinataq yanapasun. Chayman hina qankuna rimunaykichis canalninman chayri riychis, chayraykus k'aytuta hina saqesaq. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'api makita pichus chaskikamunku, pichus qhelqakamunku, pichus mañamunku takiykunata, pichus qhawamusawan, pichus kay canalpiña qhelqasqa, tukuy qankunapaq uj hatun napaykuna, uj hatun k'api maki. Waj videopi tinkusun, gente. Gente, para todas aquellas personas que se han suscrito aquí en el canal, que me mandan mensajes, constantemente sugieren sus artistas preferidos, y aquellas personas que me están viendo, para todos en general, un gran saludo y un apretón de manos y hasta el próximo vídeo.